Hey, loyi a vulavulaka lani i Jamito. Jamito hi yena artist ya Xitsonga loyi a nga sungula vunanga bya yena bya Xitsonga kumbe Xigaza. Ni yimbela ri hi ririmi ra manana tinghoma ta mina. So ku na kahle ni sungule hi 2015 laha ni nga sungula hi former team, team leyi a hi vita Team Nyenya, laha ni nga sayiniwa ka Ngalas Records. Ivi kusuka kwalano hi ve hi dropa Team Nyenya, ivi hi twana ku un'wana na un'wana ta humesa album ya yena. Se ni ve ni ya humesa single ya mina hi 2017 leyi yi nga thyiwa Ncino wa Magayisa. Yi rhandziwile swinene, i nghoma leyi a yi ri eka xitayele xa yona na composition ya yona yi ri powerful. So yi ve na music video wa Ncino wa Magayisa laha wu nga tlanga ka Soweto TV hi lembe ra 2017. Na interview, hi ve na interview kwale ka Soweto TV. So kusuka kwalano ni ve ni dropa album hi lembe rero, a ku ri kwala ka vu June ya, loko ri a hi mistake. So ni ve ni yi endla album ya mina, yi ve yi xavisiwa swinene swinene, yi xavisiwile swinene. So loko ya ha xavisa hi ndlela yeleyo, vanhu va ve va hi sapota swinene, va hi sapotini, yi xavisiwile. Ni to vula ku kusukisela eJoni matiko yo tala, ni nge vuli ku rini rini, matiko ya kwini kwini, matiko ya tele. So after kwalano hi ve hi kota na ku fambisa tinsimu via social media. A ti ri na ti-downloads leswaku u kuma link i download risimu. So lexi ni nga langutela ku fika kona kumbe ku ya kona ku ya emahlweni i ku na ta tikuma ni ri artist ya xiyimo xa le henhla swinene, leyi vanhu loko va ni vona va twa nga ku va vona Xikwembu xa vona kumbe va vona mina artist. So na ta tikuma ni ri kule, vito ra mina ri duma misava hinkwayo, ni nga vuli i Limpopo laha ni humaka kona ntsena, mara misava hinkwayo. Lembe leri ni humese single track ya mina leyi yi nga thyiwa Banani Mandla. Ya yi kona ka ti-free downloads, yi nga yi downloada, yi nga nghena ka account ya mina Facebook, yi searcha ku Jamito, yi nga nghena ka Ngalas Records i ta yi kuma. Na le ka YouTube yi kona video nyana ya yona, Ngalas Records i ta yi kuma. So album ya mina yi humile n'hweti leyi, yi humile album ya mina leyi nga kona ka Google Play, i nga yi xava ka Google Play, a yi durhi. I album hinkwayo hi ku angarhela i R50, i 49.99, so i R50 ku yi xava hinkwayo, mara risimu rin'we ri nga ku costa R6. I ta wehe ta va yi karhi yi swi vona lava ta va ku tsalele swoho ku risimu leri i yini, ri dya timinete tingani, i ri xava. So support ya n'wina ha yi vona swinene, hi kombela mi hi sapota ku ya mahlweni, hi kula, hi kurisa ririmi leri ra hina ra manana, ku ya mahlweni hi fikelela le henhla henhla le maninginingini, hi fana na van'wani. So this year ni sure ku ri ni ta va ni ta nominatiwa laha ni nga ta nominatiwa koho. Ni nge vuli ku kwini, mara swi ta tikomba swi tiva hi Xikwembu. So ni khensini.